Resmi bir görevle gittiğiniz bir imparatorluğun sarayında bir sabah uyanıyorsunuz ve artık kapılar kilitli. Dışarı çıkmanıza izin yok. Muhafızlar gözünüzün içine bakıyor ama tek kelime etmiyor. Ne bir açıklama var ne de umut. Üstelik burası sıradan bir saray değil. Osmanlı'nın kalbi. Ve siz 40 gün boyunca Topkapı Sarayı'nda adeta bir gönüllü tutsak olarak tutuluyorsunuz. Peki neden? Ve bu 40 günde neler görüyorsunuz? İşte bugünkü videoda 17. yüzyılda Osmanlı'ya gelen bir elçinin başından geçen, tarihin tozlu arşivlerinden çıkan ve hala tam olarak açıklanamayan o gizemli 40 günü konuşacağız. Bu hikayenin kahramanı Venedik Cumhuriyeti tarafından İstanbul'a gönderilen bir elçi, Giovanni Battista Donato. Osmanlı-Venedik ilişkilerinin gergin olduğu bir dönemde saraya ayak basıyor. İlk başta her şey resmi protokole uygun ilerliyor. Karşılamalar yapılıyor, ağırlanıyor. Ama birkaç gün sonra işler değişiyor. Donato'nun saraydan ayrılmasına izin verilmiyor. Resmi olarak misafir statüsünde görünse de aslında açık bir gözetim altına alınıyor. Ne geri dönebiliyor ne de tam anlamıyla iletişim kurabiliyor. Bu durum tam 40 gün sürüyor. Ve o 40 gün boyunca gördükleri sarayın sırlarını kelime kelime Avrupa'ya taşıyor. Donato'nun günlüğünde anlattıkları arasında en dikkat çekici olan şey Osmanlı Sarayı'ndaki sessiz hiyerarşi. Hiç kimse yüksek sesle konuşmuyor. Herkes göz temasıyla, el işaretleriyle anlaşıyor. Sarayda garip bir düzen hakim. Saatlerce ayakta duran görevliler sadece bir bakışla harekete geçiyor. Donato, odanın içinde görünmeyen emirler dolaşıyor gibiydi diye yazıyor. Ve bu sessizliğin ortasında sürekli kulağına gelen bir ney sesi var. Her gece aynı saatte, aynı makamda. Ona göre bu, sarayın ruhuyla iletişime geçen bir tür tılsım olabilir. Sarayın içinde serbestçe dolaşmasına izin verilmiyor ama belli bölümler özellikle gösteriliyor. Örneğin haremin hemen bitişiğindeki Enderun Mektebi. Donato burada eğitim gören gençlerin inanılmaz disiplinine tanık oluyor. Sessizce yürüyen, başı önde duran ama gözlerinde bir asalet barındıran çocuklar. Ve Donato bunların ileride sadrazam ya da kaptanı derya olacağını bilmeden onların sadece birer öğrenci olduğunu zannediyor. Bu yanılgısı bile Batı'nın Osmanlı'ya dair ne kadar az şey bildiğini gösteriyor. Elçinin özellikle dikkatini çeken başka bir detay da sarayın kokusu. Her odada farklı bir aroma. Misk, amber, gül. Ama ona göre bu sadece bir lüks değil. Donato bu kokuların bilinçli olarak seçildiğini ve misafirin psikolojisini etkilemeyi amaçladığını iddia ediyor. Yani saray yalnızca ihtişamıyla değil, kokusuyla da zihinlere hükmediyor. Bu bugün modern nöropazarlamanın temel ilkelerinden biri olarak görülüyor. En sarsıcı anlatılarından biri ise bir gece yarısı yaşadığı gizemli tören. Kapısına gelen 2 görevli tarafından alınarak avluya çıkarıldığını söylüyor. Orada loş ışıklar arasında 9 kişinin dizildiği bir törene tanıklık ediyor. Ne bir ses çıkıyor ne bir konuşma. Sadece eller havada, dudaklar kıpırdıyor. Donato bunun bir tür mistik yemin töreni olduğunu düşünüyor. Ancak Osmanlı arşivlerinde bu tür bir törene dair herhangi bir bilgi bulunmuyor. Gerçekten olmuş muydu? Yoksa Donato'nun hayal gücü müydü? Ya da saray elçiye gösterilmek istenen bir illüzyon mu yaratmıştı? 40 günün sonunda Donato hiçbir açıklama yapılmadan serbest bırakılıyor. Ama bu süre zarfında not aldığı her şey Avrupa saraylarında elden ele dolaşıyor. Bazı detaylar o kadar uç noktada ki Vatikan arşivlerinde hala bu notlara şerh düşülmüş belgeler var. Aşırıya kaçan gözlemler ya da şüpheli detaylar diye. Ama kesin olarak bir şey var. Donato sarayda yalnızca ağırlanmadı.
O, bilinçli olarak Osmanlı'nın bir propaganda stratejisinin parçası haline getirildi. Ona yalnızca neyi göreceği gösterildi ve neyi asla öğrenemeyeceği ustalıkla gizlendi. Peki sizce bu tür kontrollü misafirlikler sarayın gerçek gücünü göstermek için mi yapılıyordu? Yoksa bir sır perdesini daha sıkı sıkı kapatmak için mi? Belki de her ikisi. Ama kesin olan şu, Osmanlı yalnızca savaş alanında değil, fiziksel etkide de rakiplerine psikolojik üstünlük kurmayı çok iyi biliyordu. Bu elçi sadece bir gözlemci değildi. Aynı zamanda Osmanlı'nın kendini dünyaya nasıl göstermek istediğini aktaran bir aynaydı. Ve bu ayna 40 gün boyunca sadece sarayın değil, imparatorluğun bilinçaltını da yansıttı.